Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 12 septiembre killamanta. Romanos p'anqapi hatun yupaynenqa kashan 12, huch'uy yupaynintaq kashan 10. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa nishawanchej. Wawqi panakuna hina tukuy sunqu purajmanta munanakuychej. Ujkuna ujkunataq respetanakuychejpuni. Ajinamanta Tata Diospaq parlaynenqa nishawanchej. Wawqikuna hina nuqanchej tukuy sunqu purajmanta munanakunanchej tiyan. Ajinamanta Pabloqa yachachisharqa kay Romapi kasharqa chay iglesiasman. Y nuqanchej munanakunanchej tiyan chay Tata Diospaq munakuyninta sunqunchejpi hap'ikuytawan tukuy sunqu y tukuy runas munanakunanchej tiyan. Kay ñawpaq kaq Juan p'anqapi nishallawanchejtaq hatun yupaynin kashan 4 huch'uy yupaynintaq kashan 8, chaypiqa niwanchej pichus runa masinta mana munakuqtaqri mana Tata Dioswan k'achata kawsanqachu, imaraykuchus Diosqa chiqatapuni tukuyta munakun. Pikunachus Tata Diosta mana munakuqtaqri, Tata Diospaq munakuynenqa mana paypichu kashan. Ajinamanta niwanchej, chayrayku runamasi, chayrayku wawqis, nuqanchej k'achamanta munanakunanchej tiyan, sapa p'unchay Tata Diospaq munakuyninta hap'ikunanchej tiyan. Aunque tarikusunchej tukuy llakiykunawan ñak'ariykunapi ñanñanchejpi, hap'ikunanchej tiyan tukuy kusikuywan imaynatachá kashan chayta. Chantaqa yachananchej tiyan Tata Dios qhawamuwashasqanchejtaj patamanta pacha. Kay mundo pacha manaña haywawajtinchejqa Tata Dios haywawasunchej tukuy ajllasqanta. Tatapis abandonawasuchun, mamapis chuqarpawasuchun, pero Tata Diosqa tukuy sunqunwan hap'ikapuwasunchej. Munasqa runamasi, Tata Diosman anchata k'umuykukunanchej tiyan y munakuynintaq sunqunchejpi kanan, chaymantataq nuqanchej runamasinchejta munakuyta atisunchej. Manachu runamasiykita munakunki, kunan Tata Diosmanta mañarikusunchej. Munasqa hanaq pachapi kashaq tatayku, kunan kay tukuy wawasniykipaq mañakuyki, chay munakuyniykita sunquyku ukhuman churawayku, ajinamanta purajmanta yuy munanakunaykupaq wawasniyki hina. Huchasniykuta pampachawayku y kay tukuy wawasniykita bendeci. Ajinamanta mañarikuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.